Iku bab nerangno fi Sidratil Muntaha ing dalem bab tentang Sidratil Muntaha. Wa haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Abu Usama haddatsana Malik bin Mikhwal haun tahwil sanad wa haddatsana Ibnu Umar wa Zuhair bin Harb jami'an Abdullah bin Umar wa alfadhuhum mutaqarribah. Utai pira-pira lafate rawi niku Malik bin Mikhwal lan Abdullah bin Umar sing rawi-rawi terakhir. Qala Ibnu Umar haddatsana Abi haddatsana Malik bin Mikhwal an Zubair bin Adi an Talha an Murrah an Abdillah qol Lama usriya semangsane den Isra'na sapa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Puntu hiya mongko den tumekakno sapa bihi Nabi. Puntu hiya mongko den tumekakno sapa bihi Kanjeng Nabi. Ila Sidratil Muntaha maring Sidratil Muntaha. Wa ya Sidratil Muntaha fis sama isadisah ing dalam langit sing keenam. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayuqbadu minha. Wa ilaiha yantahi ma yuqbadu bihi min fawqiha fayuqbadu minha. Ilaiha iku maring Sidratil Muntaha. Yantahi dianggap entek, dianggap tutup, dianggap final, dianggap leren. Soalnya manane anut kula manane papat ya papat. Ilaiha tumeka maring Sidratul Muntaha yantahi dianggap entek, dianggap final atau dianggap leren. Apa ma apa wae roju kang den unggahna apa bihima menal arti sanging bumi. Fayuk badu mongko dikekang, digegem, mongko digenggam utawa dilerekno apa mayuk roju bi minha sanging sama. Wa ilaiha lan maring asama isadisa yantahi dadi entek. Dadi leren, dadi berhenti. Apa ma perkara yubatu kang den duna apa bihima min fawqiha sanging dhuwure sama. Fayuk badu minha mongko Fayuk badu minha mongko den endekno apa ma yubatu bihi minha sanging sama. Qala ta'ala idz yakhsha sidrata ma yakhsha. Idz yakhsha nalikane Kiai kuno namanan ngrungkepi, maksudnya mewarnai sing sampai menyilaukan gitu. As-sidrata ing Sidratil Muntaha, apa ma apa wae yaksa kang ngrungkepi apa ma. Maksudnya niku napa kilauan sinar sing dadekno tiyang boten roh detail niku jenenge ikhwasa. Qala dawuh sapa Nabi firasun min dhahabi. Qal fa'uti ya Rasulullah. Salasan u'tiya as-shalawatil khamsa wa u'tiya qawatima suratil Baqarah termasuk keistimewaan akhirnya surat Baqarah. Wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummati shay'an. Wa ghufira lan den sepura liman kedhe wong. Lam yusyrik kang ora sirik sapa man billahi lan Allah min ummati sang umat Kanjeng Nabi shay'an babar pisan. Apa sing disepura al-muqimat? Apa pira-pira dosa sing rusak? Apa pira-pira dosa sing gedhe? Wa haddatsana Abu Rabi' Azharuna haddatsana Abbad wa Ibnu al-Awam haddatsana Syaibani qala sa'at Jibril bin Hubais an qaulillahi ta'ala fakana qaba qausaini aw adna qala akhbarani Ibnu Mas'ud anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril lahu sittu ma'at janahin. Ini kula waos ini. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz bin Ghiyas an Syaibani an Sirin an Abdillah qala ma kadzabal fuadu mar'a. Maka dapa ora goro apa al-fuad apa atine Kanjeng Nabi ma ing apa wae roa kang ningali apa fuad. Qol dawuh sapa ikilah Abdillah roa Jibril mirsani sapa Nabi Jibril alaihi salam lahu tetap kedue Jibril situmi ati janabun utahe 600 sayap 600 wiwi. Haddatsana Ubaidillah bin Ma'ad al-Ambari haddatsana Abi haddatsana Syuban Sulaiman As-Syaibani sami Azharin bin Hubais Zirin bin Hubais an Abdillah qol raqad roa min ayati rabbihil kubra. Teman-teman ningali sapa Nabi min ayati Rabbi sang pira-pira ayat-ayat pangerane Nabi Al-Kubra. Qala dawuh sapa rawi sinten Abdillah ni ra'a Jibril fi suratihi lahu sittumi ati janahun. Babu makna qaulillah azza wa jalla wa laqad ra'a gunaslatan ukhra. Wa hal ra'a an-nabiyyu rabbahu lailatal isra. Wal ro'a ana ta mirsani sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu ing pangerane nabi Lailatul Isra ing malam Isra. Sampeyan ning kitab iki aja golek Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu ilegal, istilah mubalek. Istilah
Balik. Jadi sampean sing pokoknya kitab-kitab kuno ora ono Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu istilah mubalek, ilegal cara teng kitab napa? Lailatul Isra sebetulnya dan Lailatul Mi'raj. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah hadatsana Ali bin Musirif an Abdul Malik an Atha an Abi Hurairah wa laqadru auna salatan ukhra qala ra'a Jibril. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah hadatsana Hafiz an Abdul Malik an Atha an Abbas qala ra'ahu bi qalbi. Wa ra'a Jibril yang ditambahi ra'ahu bi qalbi. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Sa'id al-Asad jami'an an Waqi qala al-Asad hadatsana Waqi hadatsana Ahmad an Ziyad bin Husain an Abi Jama' an Abil Aliyah an Ibn Abbas qala ma kadzabal fuadu mar'a wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra ra'ahu bi fuadi marratan. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah hadatsana Hafiz bin Yas anil A'mas hadatsana Abu Jama' bi hadzal isnad. Hadatsana Zaid bin Harb hadatsana Ismail bin Ibrahim an Dawud an Sya'bi an Masruq murid Aisyah lanang. An Masruqin sangi Masruq kuntu ana sapa ingsun mutaki anu lungguh santai cara kiye kono makna lungguh leleangan maksudnya lungguh santai indah Aisyah ta ana sandinge Aisyah faqalat mongko matur sapa Aisyah ya Aba Aisyah salatun man takallama biwahidatin minhunna faqad a'zuma 'ala Allahi firya salatun utai barang telu man te sapa wong iku takallama ngomongno sapa man biwahidatin kalan salat siji minhunna sanging salat faqad a'zuma mongko teman-teman gawe gede sapa man 'ala Allahi ing atase Allah al-firyata ing kedustaan. Tiga hal ini siapapun meyakini maka berarti goroh besar, bohong besar. Kultu matur ingsun maguna. Mai kopo wae guna te salah. Qalat matur sapa Aisyah man za'ama anna Muhammadan ra'a rabba. Siji man niku sapa wonge za'ama kang nyangka sapa man anna Muhammad dan sak temne Muhammad. Iku ra'a iku ningali sapa Muhammad rabbahu ing pangerane Muhammad. Fakot agama mongko teman-teman gedekno sapa man ala wa ing atase wa al-firyata ing kedustaan. Kala dawuh sapa rawi Masde Masruf wa kuntu lan ana sapa ingsun mutakian wong sing santai fajalas tu mongko lungguh sapa ingsun fakultu ya ya umal mukminin angdiri ni wala takjalin tenang sirane ingsun wala takjalini aja kesusu panjenengan alam yakulillah la wala qadrahu bil ufuqil mubin lan teman-teman ningali sapa Muhammad hu rasa didomiri ya hu bil ufuqil mubin ing ufuk sing mubin wala qadrahu nazlatan apa guru terus marjee sinten nabi ningali sinten faqalat moko dawuh sapa ana awwalu hadil ummah ta'ala anzalika rasulullah faqala innama huwa jibril lam arahu ala suratihi allati khuliqa 'alaiha ghairu hatanil marratan huwa te marjee guru wala qatrahu niku jibril lam arahu ora ningali ingsun ku ing jibril ala surati ing atase bentuk asline jibril allati khuliqa 'alaiha kang den ciptakno sapa Jibril alih ing atas susura ghairu hatanil maratan saliyane ambalan loro iki. Ra'aitu ningali ingsun ing Jibril munhabiton ingkang medun minas sama saing langit. Sadan ingkang buntoni apa idhamu khalqihi apa gedene bentuke Jibril. Buntoni nutupi mabena sama iwal ardi. Faqalat mongko dawuh sapa Aisyah awalam tasma ana ta ora krungu sira Masruq anna Rasulullah yaqul la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Ana-wa yaqulu wa rasulullah. Nang lagi Allah. Tapi kitab pula kita bisa baru Allah. Ana-wa dengan ana-wa. Wong kita punya omah ana-wa wah kita bebale uman bahaya. Ana-wa iki. Artinya kanjeng Nabi ngendikan telu tak kesel. Poso-poso. Awalam tasma annahu hayakul annahu hayakul jana Rasulullah ngurupen 100 ngaji malah ngaji keliru malah ora iso bener ya annahu hayakul awalam tasma annahu hayakul wa ma kana li basarin ayu kalimahu wa ila wahyan aw mi wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi izni ma yasa wa ma kana lan ora ana iku li basarin kedhe manusa sapa wae apa kalimah ento ngendikani langsung ing basar sapa Allah ila wahyan kecuali rupa wahyu ngene iku iso ilham au miwara hijabin itu sange belakang hijab au yursila rasulan utawa ngutus ing rasul fayu hiya bi idzni ma yasa mongko paring wahyu sapa Allah bi idzni iklan idine Allah utawa paring wahyu sapa rasul bi idzni iklan idine Allah ma ing apa wae asa kang ngersano sapa Allah ing ma inna usatana Allah aliyan widat sing agung hakim untuk sing hijab mon kuwi kula terangno wis wae nerangno awur-awuran iki mesti bener. Oke, kalau terang mulai pertama gitu, babun fi sidratil muntaha. Ya, kalau terang akan. Bismillahirrahmanirrahim.
Tawakkaltu 'ala Allah, la ilaha illa anta Allah maksudkan. Ya kalau terang ngebuka dimerian masalah sanad ya, ini tentang sanad. Imam Muslim niku sak periode kalian Imam Bukhari, ya, sak periode kalian Imam Syafi'i, seangkatan. Jadi beliau dengan Rasulullah itu rata-rata sampai 6 rawi, rata-rata sampai apa? Rungokno. 6 rawi. Imam Bukhari kalian Imam Syafi'i kira-kira umurnya terpaut 16 tahun. Imam Syafi'i ini lahir tahun 150 Hijriah, kapundhute 200 pinten. Sekawan, nggih pinten? 200 napa? Sekawan. Jadi Imam Syafi'i umurnya 50 pinten? Sekawan. Imam Muslim, Imam Bukhari itu junior. Jadi sama-sama muridnya Imam Waqi, sama-sama murid Imam sinten? Waqi. Makanya di Bukhari Muslim itu sering hadatsana Waqi. Kemudian oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi. Ya, oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi, as-sahhul kutub ba'dal Quran itu Bukhari dengan apa? Muslim. Karena dianggap metodologi hadisnya lebih bagus ketimbang Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu punya Musnadus Syafi'i. Tapi beliau tidak dianggap spesial masalah ilmu ruwat. Beliau lebih spesial dianggap fiqh sunnah. Orang yang bisa menganalisis sunnah menjadi ilmu fikih. Jadi beliau lebih dekat dengan gelar faqih sunnah. Orang yang bisa menfikihkan apa? Sunnah. Nah, termasuk kreatif nambah kunut barang itu Imam Sinten. Ciri utama pinter kreatif, ciri utama kreatif nambahi, termasuk nambahi kunut. Nah, terus berhubung nambahi, bawa difonis bisa. Ikut, cerita. Terus ikut. Ada kreatif itu artinya nambahi. Lah nambahi, rawan difonis apa? Padahal nak nambahi difonis bento lah. Berdoa terus. Bodoh nambahi resiko bisa, nambahi resiko apa bu? Benjamin ngerti gitu. Kenapa ulama begitu ketat tentang sanad? Kulo nganti sakniki apal. Kulo nganti sakniki apal sanad kulo duwe Kanjeng Nabi. Bahkan dari 3 guru itu kulo bisa apal. Karena setelah zaman akhir kita ini benar-benar butuh yang namanya sanad. Sanad itu satu teori ilmu jarh wa ta'dil ya, satu sanad ilmu agama yang dari orang-orang lugu yang adil. Tapi apalan, orang lugu sing telmi, sing idiot. Lugu adil apalan. Jadi kuwatul zakiron. Bahasa Arab napa? Kuwatul zakiron ingatannya. Pulau tak poso niki sering tafakur, sering tahajud. Termasuk pulau nu milih hadis ini. Jadi pulau milih hadis niki pulau istikharah ini. Imam Muslim itu sekitar tahun kalau tahun Masehinya sekitar tahun 800-an. Karena Nabi itu kan kisarannya dakwah itu 610. Ya, Nabi itu kalau Masehinya sekitar 610-an. Kalau Imam Muslim itu 200-an Hijriah, berarti 200 tahun setelah pinten Rasulullah. Berarti 800 napa? Masehinan, 800 bulan Masehi. Niki kalau cerita ben sampean tambah yakin, nah ilmu pondok itu tidak kalah. Ben sampean yakin. Angger kalah mergo bento, paham? Mustafa barang nasibe ngene. Roe wong juga sunat ngono. Wah matane wong tenan. Saiki gak sunat teroris. Saiki ngaji diawasi polisi, ngaji umum lho. Jadi saiki pengajian umum ning masjid-masjid itu diawasi. Wong Islam do proses, ngaji kok di napa? Diawasi. Cara kula ya kepen mesti ngaji. Senare kok repot. Boten iki ben sampean bersaksi ya. Ini 800 Masehi. Berarti kalau dari sekarang sekitar 1400-an. Ya, sekarang kan 2009. Berarti dari sekarang pun pinten tahun. Kalau 800 berarti sekitar 1200 tahun. 1200 tahun yang lalu ini Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, rawi-rawi tentang Isra. Ya, rawi-rawi tentang apa? Isra. Itu punya bahasa begini. Sampeyan rasa mbak amati. Oh, ini punya bahasa begini. Ini persis lafadznya ngeten. Lama usriya bi Rasulillah nggih semak. Untu hiya bihi ila sidratil muntah. Wa hiya fi sama'i sadisa. Ilaiha bersamaan roh Agus Bak gak gawe-gawe, ulama ya gawe-gawe. Ini ditulis 1200 tahun yang lalu. Itu sudah ada istilah langit ke-6 itu langit yang kayak apa? Satu posisi di mana sesuatu yang dari bumi kalau sampai situ tidak bisa jatuh lagi. Yang dari langit ke bawah juga tidak bisa jatuh.
Padahal jelas mereka ulama-ulama lugu yang tidak mungkin menjiplak teori antariksa luar atau antariksa apa? Tapi dulu sudah tahu. Ada istilah ilaiha yantahi ma yuraju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha fa yubadu minha. Langit ke-6 itu langit kalau barang ke atas jatuh juga enggak bisa ke bawah. Kalau ke bawah kadung ke atas juga enggak bisa jatuh. Ini bayangkan ya. Biar sampean bangga dengan khazanah-khazanah kitab riwayat. Ini sebuah kitab riwayat, tidak kitab analisis ya, tidak kitab pemikiran, tidak kitab ijtihad, ada kitab apa? Riwayat, karena hadis itu hanya kitab apa? Riwayat. Ternyata jauh sebelum kita menemukan teori antariksa luar, antariksa dalam, di mana orang kalau sudah keluar ke sana tidak bisa jatuh. Itu Rasulullah sudah dawuh posisi Sidratul Muntaha, posisi di mana sesuatu yang sampai sana tidak bisa jatuh lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Jadi takbirnya jelas. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha. Jadi kalau di situ dikopdok. Wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu. Ya, dari yang atas ya nggak bisa turun. Dari bawah ya juga tidak bisa naik lagi, sudah final. Malah maknani mau yantahi itu cek tutup, cek final, cek mandek. Kiai kuno itu nak nulis karangan lagi leren separuh, itu jenis intah. Intah itu leren tapi separuh, kok itu diterusno meneh. Mulane ya ana kemungkinan sama Isa bisa itu Sabi'ah, mergo kata intah itu nyakang leren apa terus apa leren final. Apa leren stempe, transit itu kan gak jelas. Nah ini kiai kuno nak maknane apa? Intah. Alif ha itu ini singkatan apa? Intah. Buatan ini yang jelas 1200 tahun yang lalu lewat riwayat Shahihah itu ternyata Nabi mengistilahkan sama Isa itu ilaiha yantahi ma yuraju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu napa. Baru setelah itu ada ilmuwan menebak-nebak kenapa bintang tidak jatuh, kenapa planet yang di sana tidak jatuh, karena ada kekuatan apa, terus ada sistem antariksa luar, antariksa dalam. Tapi sebetulnya dalam khazanah kita yang lewat kitab riwayat, bukan kitab yang istilhaq sing madak-madakno tak usah terjadi. Kalau karangannya ulama sekarang, misalnya Sa'rawi Mutawalli Sa'rawi atau siapa saja sekarang termasuk Fakhrur Razi, itu kan orang-orang kemarin. Sehingga ngomong gitu dipada-pada memang karena dia punya pengamatan ilmiah, sains. Kemudian riwayat-riwayat dikembarkan. Termasuk karangannya Fakhrur Razi yang Tafsir Al-Kabir. Kalau ini enggak, ini sebuah kitab riwayat yang ditulis 200 Hijriah yang lalu. Ya, berarti sekitar pinten 1000 pinten. Nah, saking Hijriah saat ini kan 1400 tuh. Nah, kalau 200 berarti pinten 1200. Itu sudah ada tentang kaidah ilmiah di mana posisi langit sadisah adalah posisi kalau benda ke atas mayubadu bihi napa yantahi mayuraju bihi minal ardi, tidak bisa naik lagi, yang dari atas juga enggak bisa turun. Mulanya itu keunggulannya riwayat. Keunggulannya riwayat itu meskipun kadang secara analisis sains itu janggal, pada akhirnya riwayat-riwayat Shahihah itu punya banyak keunggulan. Meskipun ketika lahirnya itu susah dianalisis, tapi pada akhirnya punya banyak keunggulan kayak ini. Kita akan bangga dengan analisis sistem tata surya, ada antariksa dalam, antariksa luar. Karena ternyata itu pernah didhawuhno Nabi lewat riwayat Shahihah, bukan lewat intelektual muslim sekarang atau ilmuwan muslim apa? Sekarang. Tapi benar-benar orisinil dawuh Nabi sekitar 1400 tahun yang lalu. Lewat riwayat yang Shahihah yang mutasil. Ternyata Nabi sudah dawuh apa? Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu min. Wa ilaiha yantahi ma yubadu min fawqiha fa yubadu min. Nah, itu kan sama persis dengan teori apa? Antariksa dalam dan antariksa apa? Luar. Karena posisinya sama seperti itu. Tidak saya ngaji ini, saya niati. Selain saya nanti akan menerangkan proses Sidratul Muntaha, biar sampean bangga dengan khazanah Islam. Bahwa kitab ini hanya kitab riwayat, tidak kitab analisis. Itu ditulis Imam Muslim 1200 tahun yang ternyata beliau punya riwayat tentang komentar Nabi tentang Sidratul Muntaha. Paham ya? Seperti ini pun sampean. Lah soal sampean akhirnya ra paham secara sains. Salam ngaji ra tutup, paham kan ya? Jadi iku korban ngaji mboten apa?
bodoh. Tuh gurune ora paham. Jadi kadang murid bodoh mergo gurune sing napa? Jadi kadang kena salah murid tak ulama bodoh-bodoh. Siapa dulu gurunya? Jadi mana anak nakal itu nak teori genetik itu bener. Nah anak nakal itu dunia disentak siapa dulu bapak. Wah anak nakal kaya orang anakku, mergo bapake saleh anak. Anak teori gen itu bener. Ya siapa dulu napa? Bapaknya. Mun ora terang. Masalah fitrat itu. Mun niku masalah sains, masalah pengetahuan. Terus yang nomor kali sing badhe kula terangaken masalah akidah, keyakinan. Bahasa Mi'raj itu tidak ada dalam kitab-kitab riwayat. Kayak kitab Muslim ini mulai tadi sampean delok bab awal ya babu Isra'i Rasulillah. Mriki ya khina usriya bihi, khina usriya napa? Mi'raj itu sesuatu yang tidak disepakati ulama. Sehingga bahasa-bahasa kitab dulu, kitab-kitab riwayat kayak Bukhari Muslim tidak ada bahasa Mi'raj. Yang ada hanya bahasa apa? Isra'. Dalam akidah Ahlussunnah, orang yang mungkiri Isra' itu kafir karena hukmul Isra' sabata fil Qur'an. Ini subhanalladzi asra napa? Yang mungkiri Mi'raj tidak apa-apa. Sebagian ulama darani fasik atau setengah fasik. Tapi rata-rata ulama darani tidak apa-apa. Mergo wong paling ingkari Mi'raj itu ketua suku Aisyah radhiyallahu anha. Wong paling ingkar Mi'raj itu sinten? Aisyah itu ulama besar karena beliau istri Nabi pendokumentasi hadis. Tapi ning-tinggon angger wong pinter cerdas itu tukang istiad. Agar tukang istiad mesti ono belinge, ono apa? Mulane ketikane Mbah Fadl wong alim yang larangannya dulu jadi panduan ahli sunnah NU. Dulu Muktamar NU memutuskan panduan ahli sunnah wal jamaah Indonesia itu pakai standar kitab Al-Kawakibul Lamaah. Itu karangan situ Mbah Fadl. Itu beliau cerita, Aisyah adalah sahabat besar, perawi hadis. Tapi ada satu fatwa yang tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia, yaitu beliau meyakini tidak terjadi Mi'raj, tidak terjadi apa? Mi'raj. Padahal mubalagh rezekinya kok Isra apa? Mi'raj. Jadi Mi'raj itu bahasa ilegal, malah kalau mau Mi'raj itu bahasa mubalagh, nggak ada dalam bahasa ahlul ilmi apa hanya Isra saja, tapi tidak usah apa? Tidak usah. Ini keluar terangkan, sampai keyakinannya Aisyah, Nabi itu hanya usriyah saja di kolbi. Kadang ngendikan fi manami. Keyakinannya ulama seluruh dunia termasuk Wahabi sekalipun, itu meyakini Nabi itu ngalami Mi'raj dan ngalami kalamatullah, dingetikani Allah. Bahkan ulama seluruh dunia rata-rata meyakini ro'a Muhammadun Rabbahu, bahwa pas peristiwa Mi'raj, pas di Sidratil Muntaha, Nabi sempat melihat Allah. Tapi mriki Imam Muslim punya riwayat, Aisyah itu punya murid kesayangan, namanya Masruq jeneng lanang. Iku didhawuhi be Aisyah. Salasun man takallama bihinna faqad ta'zuma 'ala wahil firyah. Wah, hasil termasuk man za'ama anna Muhammad dan ro'a rabbahu faqad a'zama 'ala wahid. Siapa yang meyakini bahwa Muhammad melihat Tuhannya faqad a'zama 'ala wahid. Dia dusta besar, bohong besar. Masruk sempat bantah. Apakah Allah tidak dawuh walaqad ra'ahu nazlatan ukhra? Bagaimana dengan dawuh Allah walaqad ra'ahu bil ufuqil? Nah, tapi Aisyah kan menangan ndekne bojone. Aisyah be bojone sinten? Jawabe pokrol. Ana awalu hadil ummah ta'ala dzalika rasul. Aku wong pertama sing nakokno marjake domir ning Kanjeng. Bojo menangan. Ngene bedik tapi menangan bojo. Saya kono kanca turu kene kok adok. Patekno wae. Ana anggere ulama mesti ono bedike. Anggere bedik ora ulama. Ini ahli ibadah. Ulama mesti bedik. Lho kalau nanti istikharah niku ape dadi ulama bedhik ora bedhik iku gampang diridani nak bedhik. Niku pancen ulama iku ulama lho nggih. Nek ora ulama wis biasa itu. Ulama lho, syaratnya napa? Ulama. Kulo nu istikharah bolak-balik tentang mazhab Aisyah. Di luar analisis ilmiah saya dengan khazanah Quran hadis, kulo nu istikharah. Sebetulnya Aisyah itu ya punya kepentingan khas ulama. Dia tidak punya kepentingan apa-apa, punya kepentingan khas ulama, yaitu menjaga konstitusi agama.
Jika kamu meyakini, misalnya kita kultus kepada Nabi Muhammad, jika meyakini anna Muhammad dan ro'a rabbahu, Tuhan Allah Muhammad melihat Tuhannya. Satu desain dari imajinasi itu pasti Tuhan bertakhta, bertempat, dan yusbihul khalqa. Itu yang nggak dimaui Aisyah. Imajinasi desain bahwa Nabi ketemu Allah dan kemudian Allah ngendikan ning Nabi. Nabi melihat Allah, itu gambaran kita kan Nabi sampai di Sidratul Muntaha. Di situ ada kursi, ada aras, Allah bertakhta, terus jagungan bena. Iku apa karo mungkiri akidah kita bahwa Allah layak kullu fi makanin. Iku nabrak kaidah tentang tauhid bahwa Allah tidak bertemu. Daripada ngono Aisyah ura-uran wis ra ono delok-delokan ra ono roh-rohan. Lah mulane aku ngomong mulai dari awal tak mukadimah ya agar ulama iso ngawure, tapi niate apik. Paham? Ibu sirine kena apa Aisyah kok lho mergo kula ngawur dadi paham istihad sing ngawur, padha ngawure kan paham. Paham ya napa? Tapi ewa semanten karena itu polemik ilmiah, polemik intelektual, ulama seluruh dunia tidak goyah, tetap ahli sunnah meyakini anna Muhammadan ro'a rabbahu. Dan semua riwayat juga mengatakan anna Muhammadan ro'a. Tapi ewa semanten Imam Muslim tetap meriwayatkan pendapat Aisyah. Dia tidak meriwayatkan bahwa Allah itu dilihat Muhammad apa tidak ada bicara itu. Pokoknya riwayat dawuh sinten Aisyah. Meskipun dawuh Aisyah ini tidak diikuti bahkan oleh seluruh sahabat. Tapi loh, jenenge ulama tetap punya kepentingan itu tadi. Ulama itu kudu ono balelone. Sama nak ulama lho, pokoke syarat ulama lho, aja kliru. Nek muni ulama itu ulama. Nggih. Ulama itu memang dalam menjaga konstitusi agama harus ada balelone. Meskipun balelo ini dengan khas pertimbangan apa? Ulama. Daripada wong bayangno Nabi munggah terus ketemu Allah dawuh, Allah ning kursi ning aras, kemudian menempat. Iku nabrak keyakinan kita tentang tauhid. Allah la yutakayyaf bila kaifin walam hisar. Kita tidak pernah bisa membayangkan Allah di mana, di tempat mana. Bahkan ada kaidah pakem ma khatara bibalik fawwah bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas di hati kamu tentang Allah itu di mana, bentuknya kayak apa, cara ngendikan kayak apa, saat mewahyukan kayak apa. Fawwah bi khilafi. Pokoknya tidak kayak itu. Nah, gak koyo iku berarti koyo iku ya ora koyo iku meneh. Berarti mirip iki ya ora koyo iku meneh. Wae leta kamislihin apa? Lah tapi ngilangno hawa jisuk domair, ngilangno perasaan hati ngoten kan hilang. Daripada ngono cara Aisyah diketok pokoknya Muhammad gak roh pengiran. Ya ora tau munggah-munggah tok Sidratul apa? Bentar. Wong sak rohku pas wek rada turu lha iku lho ke Aisyah. Sampe sebagian riwayat itu sakit lho ke Aisyah niku sak rohku dino sing dekne diceritakno mek ratu turu. Lha iku mulai lho. Saking glodoke Aisyah niku kabeh sahabat ku nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pastiku Aisyah tidak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pastiku rung dadi garwane sinten? Salah yang ngomongnya itu timpi, keluwen. Ngomong keluwen dibantah. Keluwen apa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama. Bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yakhullu fi makanin, Allah tidak bertempat. Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka, tidak bisa kita imajinasikan, tidak bisa kita khayalkan sendiri, itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama beedora cocok dengan mazhab Aisyah dalam hal ini. Ulama tak dunia anut Aisyah. Mergo kuatir bayangno pangeran. Akhirnya lafaz zahir ning Quran yo ditakwil. Nek kula pas istikharah niki malah mabu malaikat Israil lho pramedeni wah mate ana wae. Ya niki lho. Niki wonten Lukman sini. Kula niku malam Jumat jam 11. Mbok kula niku mbok trai wali mbok ulama kok yang jelas ora awam-awam nemen. Ora awam-awam nemen. Intine niku gak awam-awam napa? Nemen. Ora ngarep kok kowe rugen Mustafa ora ngarep. Kalau ini baru untuk Pak, dia cerita guyonan sufi. Tapi nyata ya, baru. Kalau nak wiridan kan rakuan, ya sinau kan, bakatnya sinau ya sinau. Ya nak sinau ya biasa, namun kawasan sarongan terus butuh nak untung mesti kadang. Barang batal nih bu, awangannya mabu malaikat Israel, aku kan apa? Biasanya bojo kula nak turu akhir awal, bojoku turu anak kula turu kula teng dalem niku mboten dibatu di sini sama kula bojo kula anak kula. Kula kiai lah ora dicak dalem kula, mesti teng pondok.
Batin Gusti mosok mati sak niki sama anak kok boten. Ari kok lawangane ya ora lara, maksudnya ya ora. Akhirnya kalau wudu ae. Santai nih, anggere nanti super amati ya ora situ. Nggih kula melek, nggih boten istighfar nggih pede mawon kula mboten. Nggih kula niku nek istighfar niku ora pati ya kula. Pede mawon. Niki guyon kula sampeyan ora usah anu to ini guyon. Oh guyon ora cerita faktane to, ora perlu tak gawe-gawe kalau cerita apian. Kula wudu. Ya nek kula nak posone bar subuh niku ngaji Quran sekedap nyemak mbak-mbak niku terus film. Nah, kalau keyakinan kula niku matekno wong sujud. Masih mati terus ndane mesti ora mati ya berarti ra sido liwat tok. Dan nanti niku delala jam 2 HP kula menekno. Kula nu kalian balik balik men adik iki memang iki wafat Jumat jam 6.00. Niku kanca akrab kula teng madrasah. Tiap ketemu kula bakas kapundhut. Jam 6.00 lagi. Niku gak wafat. Kalau ada cucu, nah ya malaikat itu sudah kena delotok itu 5 tahun aku. Karena kumi. Ini HP kurang belum, jadi kurang berita awal. Beliau itu nggak sampai kulon senang bagas kabut. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngitikan. Terus kalau tambah yakin aku wah. Jadi aku gak awam tulen. Terus gak awam tulen. Ya ora GR tapi rawam napa? Iya, pokoke syukur lah ora awam tulen kudu syukur kan. Ditektir gak awam napa? Tulen. Ayo kalau cek rawat matun ra widadari. Ya keren widadari lesen. Mboten iki kula cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelonya. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa dia bertahta gimana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammad dan ro'an apa? Ben wong la yatakayyam wala yatakhayyal. Tapi ulama sadonya tentang Aisyah, tentang pendapatnya anna Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasabih, anut mazhabi Aisyah. Sama betul-betul tak kok Fuad kiai sing alim, sing iso ngaji. Jika ulama anak ana lafaz dohir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, ana Allah la yutakayyab, gak iso diandikan. Contohnya misalnya, wajah rabbuka wal malaku soffan soffan. Nah, buat maknani lahir jelas maknane ngeten. Wajah alan teko itu pas dino mahsyar. Sapa rabbuka pangeran sira? Rabbuka maknane pangeran lho. Rabbun maknane apa? Wal malaku lan para malaikat soffan hale baris. Bagem pangeran kaya Prabowo mimpin pasukan. Pangeran kaya dirijen mimpin gerbena. Tapi ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami selihiseun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil Rabbuka Rasulur Rabbika. Nggih mboten? Sampeyan delok tafsir. Ulama cari ambil wajah alam teko sapa Rabbuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate Rabb. Sampeyan mungkin delok tafsir. Andai kan pakai makna dohir, makna lafat itu kan artinya wajah alan teko sapa rabbuka pangeran wal malakulan malaikat sopan kali baris-baris. Berarti artinya piye? Pangeran teko bareng malaikat lah wong terus bayangno ning ngarepe opo pinggire malah ra karu-karuan to. Berarti pinggire arah kanane ta kirine. Terus carane stop barisan piye? Carane gerak barisan malah berber, napa? Nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah, ayat kayak itu ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa. Itu ulama-ulama makna nih wajah alan teko apa rabbuka utusan pangeran sira. Jadi wong bayangno sing baris yo bawa Israil, bawa Jibril, bawa Mikael, pokoke rawuh dhewe lah. Allah baris barang gimana terus. Padahal jelas lafadznya rabbuka loh. Lafadznya jelas apa? Jelas rabbuka.
Lah kalau sampean tangklet, Gus, dalilnya takwil itu kayak apa? Wong jelas-jelas roh buka kok ditakwil Rasulullah tiga. Nggih. Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi isnadul fi'li ilallah wa in kana fa'iluhu Rasulullah. Di Quran ada tradisi isnadul fi'li ilallah meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati. Kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi masa Allah apa jabut nyawani rohit nganti kangelan golek ibar. Rezeki Mustafa diparingi Allah. Masa Allah tekane Mustafa paling banter ana bakul roti bayar. Allah ngrezekeni si A paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah dirizkeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe go gula to. Masa Allah ape salam tempel ning para kiai. Paham? Padahal itu semua yo diistilahno dirizkeni Allah. Allah dirahmati Allah. Iku artine diam-diam ulama yo nganggo madzhab Aisyah paling aman. Allah ojo elok-elok to. Paham ya? Ojo elok. Allah bertahta. La yutakayya. Laisa kamislihi napa? Syai'un la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Niki perlu sampean ngerti. Kula sakniki niku sadar. Kula niki saiki sadar tak sadar. Malah ning ben kula nak mati ku ayo merapati gelem istighfar kula paling maca takbir. Mergo kula niku sayem, akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep. Cara melihat Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk la yutakayyaf itu final, tidak bisa direko-reko dikhayal. Lah saiki sampean nak tanglet bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah ngendikan tentang Nabi Muhammad, Allah ngendikan tentang Musa, Allah ngendikan tentang Nabi Nuh, tentang Nabi Ibrahim. Lho apa susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan. Tapi apa susah itu nganggep Allah ramu basaro. Allah enggak bertindak langsung kayak dawuh Allah niki wa ma kana li basarin ayu kalimahu paling-paling ila wahyan au miwara'i hijabin au yursilan apa? Rasulan, formatnya ya tiga itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali ila wahyan au miwara'i hijabin au yursilan apa? Rasulan. Karena sampean tangkap, kenapa bisa demikian, Gus? Loh dalam bahasa keseharian Allah ngrezekeni ruhin. Prakteknya ana ngorder piring Jepang. Masa Allah sing ngorder piring napa? Paham ya? Allah ngaji kiai ya prakteknya ana wong sowan. Paham ya? Artinya dalam bahasa-bahasa Allah ngrezekeni toh Allah tidak bertindak napa? Langsung. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini penting kalau aturaken. Lane kudu yakin tenan. Balelone Aisyah iku jek demi tauhid. Mane tengene syarat-syarat dijelasno Aisyah balelo nganti kaya ngene iku lisat didaroe untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata ke kasusnya falasifah. Falasifah itu nanti jadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono aklul awal, aklul sani, aklul salis, wujud awal, wujud sani, wujud dunia ini awalnya apa? Alam iki kodim ta ora? Alam di Allah disendi. Muga ora gawe alam ndak piye. Terus nek gawe tujuane jare mlebu neraka kersane, jare mlebu neraka kersane karepe iku piye? Wah, ini Allah disoal terus apa? Disoal apa? Disoal. Lah apa ya enak cara ketemu. Lah kok takok ngono karepem ya piye? Cara adu piye-piye nek ben Allah nang iso lah takok ngono karepem piye? Wong aku sing lakoni ora takok piye-piye kowe mau tukang pengamat tok piye? Lah pengesan jape ya enak. Aku sing lakoni ora takok piye-piye gitu mau pengamat nganalisis kok apa? Malah nih wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah piye. Terus Allah aksine ning makhluk iki piye? Kontribusine piye? Sesuk bareng dipikir ratok. Kita Allah nak perkembangan ra roh. Jadi dekne gawe sing pokok-pokok terus sing perkembangannya gak iso mikuti. Akhirnya wong falsafat yakin Allah ya alamul kulliyat dunal juz
Iya. Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah itu mau gawe desain pokoknya tok, master tok, cara komputer, master tok. Pokok-pokoknya tok. Bareng iku perkembangannya gak melok. Gak melok. Gak iso ngendhalekno. Cara roh DNA wis jumlah miliaran terus Arab iku gak melok-melok. Cara jurnal jus. Iku gara-gara ning ngos. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umate sering dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe ku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Kira mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah dadi filsafat. Nah filsafat lawan mur. Akhirnya santri beling atau mikir cahayu, iku ora nganti murtad, paling fasik. Mergo iku mau khalqullah mah. Mergo mau napa? Khalqullah. Dadi paling fasik. Mikir dhuwit kuwi paling fasik, mikir mobil ya paling fasik. Mergo ora pangeran napa? Khalqullah. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahli. Malane ahli sunnah ku yakin, wong delok wong wedok delok dhuwit mau fasik, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh pangeran iku malah rawan napa? Nah, berhubung roh pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh pangeran. Akhirnya iblis godho para wali latihan-latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dene medo. Lho niki kita tenan, kulo guyone ulama iku jek tenanan, paham ya? Medo dadi nur terus ngaku pengen. Mulane bareng si Abdul Qadir lolos kok godane iblis, mergo faidan nuru adu afis sama. Bareng nur ana adu afis sama ngomong be Abdul Qadir, ya Abdul Qadir ana rabbuka wa tasbahtu lakal muharraman. Wis tirakatem wis suwi aku pangeran wis saiki tak bebas. Si Abdul Qadir muni ikhsa ya la ini kowe ku laknat. Mergo si Abdul Qadir ngerti pola-pola pangeran minimal laisa kamislihi. Jadi sinar bareng sampai konser tapi dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak wes ngono diperparah secara ilmu syariat yaiku nganggo kata-kata waqat abahtul akal muharramat fa'alim tu anna wa la ya'muru napa bil fahsy. Tapi apa yang terjadi yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten akhirnya setan kan ngaku walakot atlaltu bimisi hadil waqi'ah sab'ina min ahli thoriq. Wong 70 luwih sing tak sesatno nganggo model kaya ngene. Mergo mantep wis roh pangeran dibebasno terus akhire do gaya bebas. Ora itu dadi wali amatir dene. Dadi wong mas Nur. Sing Husnudon darani jazab. Jo. Paham ya? Loh ini kenyataan, artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung ngendikan ihsa ya lain, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu laisa kamislihi napa? Sehu. Paham ya? Tapi masalahnya setan itu bedino ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri neng Musa idro anaron fakola lihim khusu. Bareng roh anaron nyata nih ini ana napa roh buka fakla napa nalek. Artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan roh anuron. Roh anapa? Nah itu sing dadi masalah. Sing dadi napa? Masalah karena gambaran pas Musa roh pangeran gambarannya roh anapa? Terus Nuri mau ngendikan ini ana rabbuka fakhlaq na'la innaka bil wadil muqaddasi napa. Lha iku memang masalah misteri. Mulane Aisyah ning garda depan wis ora ono ngono-ngono. Musa nur ya nur kaitane dhewe soalé ana rabbuka ya urusane dhewe-dhewe meneh kok urusane dhewe-dhewe kabeh. Seon akor kabeh ora ono saling terkah. Itu kali wong undang sen namangan dipangan ya sego ning ngkon Romanto wis jadi pangan ya ora Romanto sego wis ora ono hubungane pokoke cara Aisyah ku seon akor seon. Artinya indikasinya roh pangeran roh anuron. Tapi apa rupa nur ya ora ono hubungane cara Aisyah ora ono apa? Hubung. Loh bukti bahwa teorinya Aisyah benar lihat di Songo. Ketika Nabi Musa takok, "Rabbi arini anzur ilai." Gusti, kula niku bendina ketemu jenengan mbok omah ngomongi tapi ora tau roh.
Nyatane Nabi Musa isih muni Rabbi arini anggur. Mbok saniki kula kepengin roh jenengan. Rabbi arini anggur. Jawabe pengiran apa? Qala lan taroni. Kowe ora bakal roh. Iwan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya nur. Bukti ini Musa sendiri yang jusongai cek muni Robbi arini anggur ilai. Bagaimana cara saya melihat engkau ya Allah? Pengiran nyatanya jawab yo jelas. Qala lan taroni. Manjen pengiran yo seni yo nandel aku ra iso ana gunung yo iso. Dadi ku yo omongan tengah atine. Nandel aku ra iso ana gunung ya apa? Ya artinya makhluk itu makhluk kok repot. Makhluk ada dulu nopo penge. Lah malah nawang sing klenek malah wah gunungnya berarti keramat. Kau tahu dilugui pangeran malah ra karo-karuan. Digoleki akike wah malah ayam meneh malah dontinti. Walakining zur ilal jabali fa inis taqarra makanahu fa sawfa napa tar. Falam mata jalla rabbuhu lil jabali ja'alahu napa. Bahasa Quran itu kan bahasa kinayah. Tajalla ketika Tuhan nampak. Tajalla itu artinya kan tajalla nurur rububiyah. Apa tajalla satwatur rububiyah. Apa tajalla malakutur rububiyah kan gak jelas. Karena dalam bahasa Quran rozaqonillah nyatane kita liwat pedagang. Rozaqonillah kita liwat bos. Rozaqonillah nyatane liwat warisan. Gak ada jaminan kata rozaqonillah pangeran go gula dikekno rahim. Ora ana jaminan rozaqonillah pangeran ngekek dhuwit dikekno mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Ora tahu pangeran dhewe apa kok. Nembuat ini kalau aturaken nggih. Mergo sakniki kathah toreko, kathah tiang-tiang sing macam-macam tentang klaim. Panjen tiang nak pun derek toreko niku wonten man fadzul basira. Mulane nak ngaji manake ku aja amen ribet. Apa buka toko becel rezeki itu, delok ilmiah, paham ya? Delok apa? Syekh Abdul Qadir itu pernah ditanya, ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia roh baru. Ini cara jenengan sepundi. Ada wali baru ngeklaim roh arab, cara jenengan sepundi. Wali rata-rata jujur, masa wali bodoh ini, paham ya? Jujur. Jadi bisa Abdul Qadir kan ngeten, gua mukhikun fi qawli tapi multabasun alaih. Dia ini wong jujur, ngomongnya bener. Tapi multabasun aleh, dia ini jumbo. Bener tapi nopo? Karena ini seorang wali, dia jujur. Abdul Qadir komentari mukhikun fikoli, dia bener. Cara ngomongnya nopo? Tapi multabasun aleh. Kenapa multabasun? Ternyata begini, orang itu kalau sudah wali, punya basiroh. Basirohnya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus, nembus tuh alam malakut. Ketika basiratuhu ro'a man fadha basiratihi fayazunnu annahu ro'a rabbahu wa innama ro'a nura basiratihi. Ya jawab kan gitu. Ketika basirohnya dia punya nur, kemudian nembus ning nur malakut. Dia ngira nembus basiroh itu padha karo nembus ro'a rabb. Padahal dia ini mau ngerti nura basiratihi. Mulane apa mukhikun fi qawli multabasun alih. Jadi dia ini omongannya bener tapi iltibas. Lah daripada repot ngoten kita ada nganggo mazhab Aisyah. Wis ora ono ngono-ngononan kabeh. Pokoke pangeran wajib disembah, diibadah. Iki ora usah dicita-cita ben roh napa? Pangeran. Wong pangeran la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Lah nek sampean tanglet, lah nek ning akhirat Gus ning kiamat ning swarga. Desain akhirat kan wis beda kabeh desain donya. Desain donya iku kan cara bahasa filsafat andaran desain wadah, cara ilmu kejawen nek Wopo ya alam wadak, alam jisim, ngono semua aja. Boy malah aja akhirat itu kan jawabannya gampang, alam roh ketemu bangsa nopo. Sawangane nyambungno cek gampang. Nah ning donya gedang goreng itu yang duit itu yang ndak pangeran barang. Wong ilinge rondo mbek pangeran ya sering eling rondo, nek kepen roh pangeran barang. Ora di duit luwih sumpek timbang ora ibadah, nek kepen roh napa? Pangeran barang. Paham, ini kalau cerita. Betapa ulama itu mesti ada yang balik, termasuk saya. Ini mulai rian untuk menjaga konstitusi apa? Agama. Kalau tidak agama ini sudah rusak. Kalau tidak ada ijtihadnya ulama, agama ini rusak. Mulai sampai ijtihad dijamin Nabi manis tahada fa'asoba fa'alahu ajron wa in akhto'a fa'alahu ajrun wahid. Wong ijtihad itu nak bener ganjarane loro, nak salah ganjarane
sitok. Salah lho jadi diganjar. Karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi apa? Agama. Andai kan Aisyah tidak menentang pendapat Anna Muhammad dan ro'a robbau, orang semua akan yatakayyabun wa yatakhayyalun. Akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana. Saat ngendikan kayak wah, dan itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah la yaqulu fi makanin. Ya, tidak bertempat di satu apa? Lah terus piye? Ya pokoke lek kami selihin apa? Ma khatara bi balik fa wa khilafin apa? Lah. Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasyafah. Kula nu khatam Isya mbok ping pinten buat nganti lali ngono. Sinau Isya khatam nganti ping lali. Terus saking seringe khatam. Niku mawon nak ngendikan ngeten. La ayyana masaksun sumaya qulu sumana musumaya qulu suma ila yaumi mautihi khairun min ayyat ala anillah. Wes wong ngaduk turu mangan nganti mati di bangkoka takok Allah piye karepe piye. Kakak ati. Lu karena ini menggelincirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasyafah, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya. Yang meyakini dirinya wahdatul wujud manunggaling kawula ing napa? Gusti, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok ora Allah, ora nabi kibire kebodhon. Wong edan dicucup dari nabi Allah. Lama kome wong syariat itu pancen paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh nabi kibire kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Loro. Ngono hukum ya jibu terus wah kuwasa. Wong hakikat gak tau ya jibu. Ora salat dhewe, ora kaji ya napa? Dua, ora tau kena ya jibu, Gak kena ya jibu roh Allah, ora. Mulane akeh pengikute wong enak. Napa? Enak, ora tau kena ya jibu. Jarene roh napa penge? Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus sinten Siti Jenar. Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo. Apa diadili mergo ajarane wahdatil. Neng kene ora ana Siti Jenar sing ana apa? Lah Wali Songo malah keliru. Ngongkon utusane, ya wis ora ana Siti Jenar, Allah celuk. Mari Allah diceluk Siti Jenar. Gak ngergani Allah diceluk. Malah keliru. Lah iya pandekne makom fana iku kan liyane ra ono to, liyane ra ono sing ono Allah. Dari Siti Jenar ra ono Siti Jenar sing ono Allah. Dene ngotot sing ono Allah, mau nak pas fana kan liyane ilang sing ono. Nah, akhirnya Wali Songo malah rada keliru, ngongkone kepengutusan ya wis Allah lah campur. Ya malah kacau. Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia. Ini gua tidak diadili Wali. Dia nak teng Irak, teng Timur Tengah zaman Husain Al-Hallat diadili angkatan Imam Razi. Nggih dipancung. Sing bejo di Misbah terus nyelemno. Wah, santri debat nganti kafir-kafiran ra entuk dhuwit di Misbah ra usah debat nyelemno entuk dhuwit. Mulane bento-bentone wong santri. Siti Jenar wong bener to ora debat nganti runtusan ora entuk. Nek di Misbah di filmno didarok beres. Entuk napa? Lah apa ke debat to barang wong. Husain Al-Hallat keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten Husain. Mulane teng manaqib wonten komentar Syaikhul Qadir asura Husain Al-Hallat asrotan walau kuntu fi zamanihi al-akhtu biyadi. Husain Al-Hallat itu bisa kepleset. Sayang rasa angkatan dia aku. Cara angkatan dia aku tak selamat no. Terus wa analikul liman asra marqubuhu min kulli muridiyya wa muhibbiya ila yaumil qiyamati akhudhu biyadihi kulama asra hayyan wa maita fa inarum mansub. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate mau coba nakib kepleset terus dibeh. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng dibari rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng Abdul Qadir diselamet to. Lah wong manakiban pakai sesat, Gus. Iku kepengin sugih ora seneng Abdul Qadir. Abdul Qadir kan nglebokno keberatan lho iku seneng sugih ora melok-melok iku. Mau aku diangkat panitia kan juga ada dekne.
Paham? Oh seneng Abdul Qadir nek niru ibadah ae gak tak niru tirakate. Kok perkara buka toko. Lah gunane apa dari awal manakib diterangno tau ibadah 3 tahun ditugoni Nabi Khidir, tau ning alas 10 tahun nganti jaga pedan. Tahu angger turu daemul wudu ngipi metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 4. Cerita iku ora ana kabeh. Kok anane pitik unggul mbek jembar napa? Ya mesti ae Abdul Qadir enggak mengkategorikan muhibbiyan. Paham ya? Muhibbul ghina jenenge napa? Ora kenal kula lek panjenengan nang Abdul Qadir. Ora geer-geer anak pantes kenal kula lek dibang jenengan. Cara potongan nak mun potongan kenal. Ndak niku kula cerita ya, karena sekarang itu banyak aliran-aliran yang menamakan diri macam-macam. Lia Eden, Musoddek, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Ya coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Ngomong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati mbek selawat wahidiyah. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat wahidiyah itu haram. Padahal di sini selawat. Apa NU itu gedeng selawatan boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat nopo? Nah, selawat itu mesti apik, tapi terpada klaim-klaim Nur Muhammad, macam-macam itu. Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lisak dizaro kanggo mazhab Aisyah gak ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan selawat? Ya betul mungkin. Selawat kan apa? Kalau pas rame-rame ini, aku pas pasanan nang Lirboyo ini, kelas kelas tunggal alim. Waduh, tiap pintu neng Pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca selawat, apa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabel tujuannya lisadid zaro'e, sesuatu yang rawan melebar kemana-mana, baiknya ditutup diket. Termasuk cara ngeket adalah cara-cara yang kontroversial. Jadi kok Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara rabb. Wah, Muhammad gak roh pangeran. Wong sing darani Muhammad roh pangeran, fakot azama ala wa firya iku bisa napa? Besar. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad roh apa? Roh. Saat ini rame seminar-seminar tentang masalah-masalah ngoten. Kula niku jo peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Kula niku nggih santri, riyen seneng dukun. Saniki ya munamuni ketemu Jibril. Padahal riyen iki kanca kula. Aliran Mahdi teng Sulawesi yo ngrasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ana Syiah Isna Asyariyah ya perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesihiyah. Yang perlu dicatat, sebelum Musoddek ngaku Nabi dua buku loh. Bukunya jenis Al-Masih Al-Mau'ud. Nggih mboten? Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo dia, bayangno dekne Al-Masih Al-Mau'ud. Jadi intinya dekne ngaku Nabi jebule kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Mau'ud. Padha ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satya Piningit. Ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Yo begitu semua. Ning Islam santri ana Nabi Khidir, jare mendolan pikir kali. Wae mitos ngoten ana bare. Engko sing ahli wiridan toreko jare maca kulhu 4000 penak kadam jenenge malaikat kandayat. Wong angger wong adu napa ha? Nah, kula niku kiai salah, kula niku latar bapak kula latih kiai, guru kula nggih kiai. Kula bendina ditamoni wong dikisih. Wingi suhune kisih sowan kula takok. Gus kula badhe cocokan kisih. Kepatan apa? Lah kisih sampean apa? Kula niku sing istiqomah nggih revi Gus. Njenengan apa? Itu kok aku iman pangeran ora omong. Ora pito-pito iki kula. Ulama juga takut hijab bang. Kue ku hijab terus cerita. Tapi kalau gara-gara hijab saya ini rezeki pulau kata, nak calonan petinggi, nak macam-macam tuh. Bila ngono wae nek mati rezekimu, rasa aja uang. Rasa aja apa? Gue semangan kok hijab pemesape, gue sing syukur aku. Modal salam kadang kemprok, kiai ngalim lalu kadang tidak, napa dur-duran napa.
Aku lo sering ditakoki tiyang dia. Gus dinan nyai atau dijajal, jajal piye? Jare wong latihan nyai kadang dijajal. Oh, samper bedak jajal aku. Samper bedak aku. Ulama Quran ikhlas dijajal apa? Lang gitu. Kiai rapati ngalim, pidato ning podium 2 jam. Panitia kangelan di podium, kangelan nyangoni. Iwe disangoni akeh. Aku ngaji tenan ora tau podium. Oh, latihan ikhlas juara. Lah niku lho pede. Oh, pede-pede iki kula niku. Oh, sing mlebu ning podium difasilitasi. Wong wis mlebu dikei mic, gak barbar. Mboten apa? Barbar. Akhirnya ana Isra Mi'raj tuh. Mi'raj itu tambah, paham. Mboten enten dengan kitab-kitab Islam napa? Mi'raj. Sing wonten namung Islam napa Isra. Aman delok nang hadis-hadis mesti istilahnya namung Isra. Ini perlu kula aturaken nggih mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang anna Muhammadan namanya Rabbahu. Kita tidak apa-apa tetap yakin khusus Nabi Muhammad ya Rabbahu. Khusus Nabi Muhammad ya Rabbahu. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama segitu. Nanti sampean kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir. Mesti wajah rabbuka wal malaku amru rabbika. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong sopan hale baris-baris. Karena tak pramuka perbayangno ning samping kanan, pramuka kiri tangan. Kiri. Kanan lagi kiri. Kanan. Lah anak Prabowo militer. Ngarep tak kiri. Wah, akhirnya wong kan bayangno dhewe. Sudah ditakok. Cara hormati piye? Wah, ora ono bae. Wah, daripada ruwet-ruwet ngoten diket ambek Aisyah napa? Mulane niki perlu nggih, pentingnya ngaji nggih ngeten iki. Terus akhirnya Aisyah ngendikano niki. Napa jenenge? Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Kalian walaqad ra'ahu nasilatan ukhra ditakwil. Bunu marjane teng sinten malaikat napa? Berarti nggih sami kalian wajah rabbuka wal malaku sofan sofa. Rabbuka nggih ditafsiri rasulun napa? Rabbika. Bo isine malaikat bos. Mun kula wacana terus. Awalam tasma'an nawaha yaqul la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhu ora iso metuhi hu ing Allah. Apa al absaru pira-pira peninggalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek absar. Wa huwa halute Allah yudriku sing ngidropna sapa Allah al absara ing absar. Wa huwa te Allah al-latif kudat sing latif sing alus al khabiru kudat sing bijak. Niki ya, secara bahasa kan ngeten ya. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh absor, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane halus. Konotasi halus itu bisa didelok napa ora kena didelok. Ora kena napa? Didelok melane latudrikuhul absor. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat, bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Tidak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan absor. Nah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh ra'ahu bi qalbi, ra'ahu bi fuad. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah, wong terusane Quran nyatane maka dzabal fuadu. Maro aku ngetokno nek Aisyah ahlul Quran, buktine dari awal Quran ndak muni maka dzabal basor, maka dzabal fuadu. Maro'a karena kalau absor la tudrikuhul absor kan peninggal mata toh. Mergo nek peninggal hati bahasa Arab basi. Nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran maka zabal fuad bukan maka zabal ba. Lah nek ngono umpama Allah Kanjeng Nabi pirsa Allah la ya ra'ahu bikol utawa bifuadi. Lanang ini kan kita sambung to nggih. Nah absor terus mboten sah. Mboten sah ketungkaruan ayate la tudrikuhul absor. Mulane bener oleh komentari Abdul Qadir. Wa muhiqqun fi qouli multabasun alaih. Basirahnya wali itu bisa menembus manfatul malakut. Kayak Nabi Ibrahim, nabi-nabi bisa menembus malakut termasuk para wali. Sama dulu tentang cerita-cerita keramat Abu Yazid Al-Bustami. Dia ini kan biasa cerita Abu Yazid. Urani alailah, aku bengi
mlaku-mlaku roh swarga roh neraka takoki pangeran. Bu Yazid kowe ben bu swarga naudzubillah iki. Naudzubillah dari kan bu swarga dari napa? Kowe ben roh neraka ya naudzubillah. Kowe ben roh aras ya dari naudzubillah. Billah. Akhirnya pangeran kakok adil kepengin nemu apa? Kula niku kepengin jenengan tok mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe kenal makhluk barang lha opo. Mulane terus jarene pangeran yo pancen kowe waliku tenan. Malah mudah makan. Wah, maten wae. Malah mudah napa? Mangkat. Mulane kira mudah-mudah pangkat ben swarga. Tapi ya ape dibagi jaluk sing ora ada jaluk napa? Swarga. Mboten niki ketok nggih. Nah Aisyah itu bener nggih kula lonton nggih. La tudrikul absar. Absar maknane kan peninggalan privat. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu basiro. Lah padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan maka dzabal fuadu mar. Cek rujuke Allah cek Jibril tetap kaitane maka dzabal fuad. Nggih, masalah hati. Mboten masalah absar. Nah, ngeten kan pun jelas. Jadi sampean saiki nek ana aliran sing macam-macam sampean ora kaget. Pokoke sekseni pokoke tanggal iki ngaji Mbak Gus Bak pernah diluruskan, paham ya? Pernah apa? Lah timbang sing gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora sing layak ta ora iki sepak kerja sama Mbak MUI gawe napa? Sertifikat. Lah wingi disuwani Mbak Kiai. Gus nek ora pondok proses sertifikasi piye? Ya aku dari sing sertifikat sing tukang sertifikat. Udah sertifikat itu bapak paham bodoh, apa apa? Ya aku jago ya tak kayak kiai. Ya mungkin sertifikat kalau sertifikat riset tadi jelas apa? Kalau terus sampai ngaji Muslim Bukhari sertifikat yang Islam terjemah, wah mata uang benar. Al-Fatihah. Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya wa fi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya jalali wal ikram. Anna risana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabah wa sayyidina Muhammad. Allahumma ya wa shalli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa najika Musa. Wa taufiqa Isa man asratu khairan fika sayyidina Nuh wa rasulullah biya wa syuhada sholihin. Khususan ya Allah, awliya at-tis'i wa man ya Allah, awsalah hadat ila sidadi Indonesia wa aliyadil balda ilahana ya Allah awsalah ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta sumad fatal zatakal aliyah somad dan al-jami hatta nakuna ibadan bika ibadan laka ibadan farina ibadika ilaika wa hatta la nakuna wa qoyatuna illa ilaika wa illa bika ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal ya haqqu ya somadu ya dzal izzati wal kibr Allahumma ya waqimna fi syuhudika ya Allah hatta nabqa ya musyahidina fi ila yaumil qiyamah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad ya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin istighfar air ngilangno perasaan hati ngoten kan ngilang daripada ngono cara Aisyah diketok pokoknya Muhammad gak roh pengiran ya ora tau munggah-munggah tok Jibril apa bentar wong sak rohku pas wek rada turu lha iku lho kaya Aisyah sampe sebagian riwayat itu sakit lho kaya Aisyah niku sak rohku dino sing dekne diceritakno mek ratu turu lha iku mulai lho Tangking blodoke Aisyah niku kabeh sahabat ku nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pastiku Aisyah ndak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pastiku rung dadi garwane sinten? Salah ngomongnya tok dinti keluwen. Wong keluwen dibantah. Keluwen apa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama. Bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yaqullu fi makanin. Allah tidak bertempat. Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka, tidak bisa kita imajinasikan, tidak bisa kita khayalkan sendiri, itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama beredora cocok dengan mazhab Aisyah dalam hal ini, ulama tak dunia ada Aisyah.
Mergo kuwatir bayangno pangeran. Akhire lafaz zahir ning Quran yo ditakwil. Nek kula pas istikharah niki malah mabu malaikat Israil lho pramedeni wong mate wong. Ya niki lho. Niki wonten Lukman sini. Kula niku malam Jumat jam 11. Mbok kula niku mbok trai wali mbok ulama mbok jelas ora awam-awam nemen. Ora awam-awam nemen. Ini niku gak awam-awam napa? Nemen. Ora ngarep lan kanggo kowe ora rugen Mustofa ora ngarep. Kalau ini baru untuk Pak, dia cerita guyonan sufi. Tapi nyata, baru. Kalau nak wiridan kan rakuan, sinau kan, pakatnya sinau ya, sinau. Nak sinau biasa, namun kawasan sarungan terus untuk nak untuk mesti kadang. Barang batal ni, awangannya mabu malaikat Israel, aku kan apa? Biasanya bujuk kulo nak turu akhir awal, bujuk turu anak kulo teng dalam itu buatan dibantu di sini sama kulo bujuk kulo anak kulo. Kulo gila udah di dalam kulo, mesti teng pondok. Badan Gusti mosok mati sak niki sawangan kok boten. Ari kok sawangane ya ora lara, maksudnya ya ora. Akhirnya kalau wudu ae. Anteni anggere anti super amati ora situ. Nggih kula melek, nggih boten istighfar nggih pede mawon kula mboten. Nggih kula niku nek istighfar niku ora pati ya kula. Pede mawon. Nggih guyon kula sampeyan ora usah anu to ini guyon. Guyon ora cerita faktane to, ora perlu tak gawe-gawe kalau cerita apian. Kula wudu. Ya nek kula nak poso bar subuh niku ngaji Quran sekedap nyemak mbak-mbak niku terus tilem. Nah kula keyakinan kula niku matekno wong sujud. Mati terus ndane mesti subuh ora mati ya berarti ra sido liwat tok. Dan nanti niku delala jam 2 HP kula menekno. Kula nu kalian balik balik man adik iki memang iki wafat Jumat jam 6.30. Niku kanca akrab kula teng madrasah. Tiap ketemu kula bakas kabundut. Jam 6.30 lagi. Niku gak wafat. Kula ada bojo. Lah ya malaikat itu sudah glotok wis liwat omaku. Karepe kuwi. Niku HP kula ngobrol, dadi kula berita awal. Jadi beliau itu nggak sampai kulon senang bakas kabundut. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngintikan. Terus kalau tambah yakin aku wah. Jadi aku ke awam tuh bulan. Itu ke awam tuh bulan. Ya ora GR tapi rawam nopo. Iya, pokoknya syukur lah. Orang awam tuh bulan butuh syukur kan. Ditektir ke awam nopo. Tulen. Jadi kalau cek rawat matun rawi dari. Ya keren bisa jadi lesson. Buat ini kalau cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelonya. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa dia bertahta di mana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammad dan roh apa? Ben wong la yatakayyam wala yatakhayyal. Tapi ulama sak donya tentang Aisyah, tentang pendapatnya anak Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasabih, anut mazhabi Aisyah. Sampai betul-betul tak kok Fuad kiai sing alim, sing iso ngaji. Jika ulama anak ana lafaz dohir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, anak Allah la yutakayyab, gak iso diandekan. Contohnya misalnya, wajah rabbuka wal malaku soffan soffan. Nah, buat maknani lahir jelas maknanya ngeten. Wajah alan teko itu pas dino masar. Sapa rabbuka pangeran sira. Rabbuka maknanya pangeran lho. Rabbul maknanya apa? Wal malaku lan para malaikat soffan soffan hale baris. Bagem pangeran kaya Prabowo mimpin pasukan. Pangeran kaya dirijen mimpin Drebena. Tapi ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami selihseun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil rabbuka rasulur rabbika nggih mboten. Taman delok tafsir. Ulama cari ambil wajah alam teko sapa rabbuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate rob. Taman mungkin delok tafsir. Andai kan pakai makna dohir,
makna lafat itu kan artinya wajah alan teko sapa rabbuka pangeran wal malakulan malaikat sopan kali baris-baris berarti artinya dia pangeran teko bareng malaikat lah wong terus bayangno ning ngarepe opo pinggire malah ra karu-karuan to berarti pinggire arah kanane tak kirine terus carane stop barisan piye carane gerak barisan malah berber napa nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah ayat kayak itu ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa yaitu ulama-ulama makna nih wajah alan teko apa rabbuka utusan pangeran sira jadi wong bayangno sing baris ya wa Israil wa Jibril wa Mikail pokoke rawuh dhewe lah Allah baris barang gimana padahal jelas lafaznya rabbuka lho lafaznya jelas apa jelas rabbuka. Lah kalau sampean tangklet Gus, dalilnya takwil itu kayak apa? Wong jelas-jelas rabbuka kok ditakwil Rasulullah 3. Nggih. Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi isnadul fi'li ilallah wa in kana fa'iluhu Rasulullah. Di Quran ada tradisi isnadul fi'li ilallah meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi masa Allah apa jabut nyawane rohit nganti kangelan golek ibar. Rezekine Mustafa diparingi Allah. Masa Allah tekane Mustafa paling banter ana bakul roti bayar. Sekalian. Allah ngrezekeni si A paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah dirizkeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe go gula. Masa Allah ape salam templek para kiai. Paham? Padahal itu semua yo diistilahno dirizkeni Allah. Allah dirahmati Allah. Iku artine diam-diam ulama yo nganggo madzhab Aisyah paling aman. Allah ojo elok-elok to. Paham ya? Ojo elok. Allah bertakhta. La yutakayyaf. Laisa kamislihi napa? Syai'un la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Ini perlu sampean ngerti. Kulo saat ini ku sadar, kulo ini sadar tak sadar. Malah nih jengben kulo nak mati ku ayo merapati gelem istighfar kulo paling mau takbir. Mergo kulo niku sayem, akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep cara melihat Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk la yutakayyaf itu final, tidak bisa direko-reko dikhayal. Nah saiki sampean nak tangklep bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah ngendikan tentang Nabi Muhammad, Allah ngendikan tentang Musa, Allah ngendikan tentang Nabi Nuh, tentang Nabi Ibrahim. Lho apa susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan. Tapi apa susah itu nganggep Allah ramu basaro. Allah gak bertindak langsung kayak dawe Allah niki wa ma kana li basarin ayu kalimahu paling-paling ila wahyan au miwaro hijabin au yursilan apa? Rasulan, formatnya ya 3 itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali ila wahyan au miwaro hijabin au yursilan apa? Rasulan. Karena sampean tangkep, kenapa bisa demikian, Gus? Loh dalam bahasa keseharian Allah ngrezekeni ruhin. Prakteknya ana ngorder piring Jepang. Masa Allah sing ngorder piring napa? Paham ya? Allah ngaji kiai ya prakteknya ana wong sowan. Paham ya? Artinya dalam bahasa-bahasa Allah ngrezekeni atau Allah tidak bertindak napa? Langsung. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini penting kalau aturaken. Mane kudu yakin tenan. Balelone Aisyah iku jek demi tauhid. Mane tengene syarat-syarat dijelasno Aisyah balelo nganti kaya ngene iku lisat didaroe untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata ke kasusnya Falasifah. Falasifah itu nanti jadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono aklul awal, aklul sani, aklul salis, wujud awal, wujud sani, wujud dunia ini awalnya apa? Alam ini kodim tau ora. Alam di Allah disendi. Enggak orang gawe alam enggak piye. Terus nek gawe tujuane jare mlebu neraka kersane, jare mlebu neraka kersane karepe iku piye. Wah, ini Allah disoal terus to.
Disoal apa? Disoal. Lah apa ya enak cara ketemu. Lah kita takok ngono karepem yo piye. Cara adu piye-piye nek ben ora iso lah kita takok ngono karepem piye. Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye kowe mau tukang pengamat tok piye. Lah pengen jape ya enak. Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye gitu mau pengamat nganalisis kok apa? Malah nih wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah piye. Terus Allah aksine ning makhluk iki piye, kontribusine piye. Sesuk bareng dipikir ratok. Kita Allah nak perkembangan ra roh. Dadi dekne gawe sing pokok-pokok terus sing perkembangane gak iso mikuti. Akhirnya wong falsafat yakin Allah ya alamul kulliyat dunal juz. Iya. Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah mau gawe desain pokok itu, master itu, cara komputer master itu. Pokok-pokok itu. Bareng iku perkembangannya gak melok. Gak iso ngendhalekno. Cara roh DNA wis jumlahe miliaran terus saraf iku gak melok-melok, cara jurnal jus. Iku gara-gara ning ngos. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umate sering dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe ku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Kita mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah dadi filsafat. Nah filsafat lawan mur. Akhirnya santri beling atau mikir cahayu. Iku ora nganti murtad, paling fasik. Mergo iku mau khalqullah mah. Mergo mau napa? Khalqullah. Dadi paling fasik. Mikir dhuwit kuwi paling fasik. Mikir mobil kuwi paling fasik. Mergo ora pangeran napa? Khalqullah. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahli. Malane ahli sunnah ku yakin wong delok wong wedok delok dhuwit mau fasik, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh pangeran iku malah rawan apa? Nah, berhubung roh pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh pangeran. Akhirnya iblis godho para wali latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dene medo. Lho niki kisah tenan, kulo guyone ulama iku cek tenanan, paham nggih? Medo dadi nur terus ngaku pengen. Mulane bareng si Abdul Qadir lolos kok godane iblis, mergo faizan nuru adu apis sama. Bareng nur ana adu apis sama ngomong be Abdul Qadir, ya Abdul Qadir ana rabbuka wa tasbahtu lakal muharraman. Wis tirakatem wis suwi aku pangeran wis saiki tak bebas. Abdul Qadir muni ikhsa ya lain kowe iku laknat. Mergo Abdul Qadir ngerti pola-pola pangeran minimal laisa kamislihi. Jadi sinar bareng sampai konser tapi. Oh, dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak. Wes ngono diperparah secara ilmu syariat, yaiku nganggo kata-kata waqat abahtul akal muharramat. Fa'alim tu annahu la ya'muru napa bil fahsy. Tapi apa yang terjadi? Yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten. Akhirnya setan kan ngaku. Walaqad adlaltu bi misli hadil waqi'ah sabina min ahli thariq. Wong 70 luwes sing tak sesat mau nganggo model kaya ngene. Mergo mantep wis roh pangeran dibebasno terus akhire do gaya bebas. Ora itu dadi wali amatir dene. Dadi wong Majnun. Sing Husnudon darani jagat. Bejo. Paham ya? Ini kenyataan, artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung ngendikan ihsa ya lain, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu laisa kamislihi napa? Sehu. Paham ya? Tapi masalahnya setan itu bedino ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri neng Musa idro anaron fakola lihim khusus. Bareng roh anaron nyatane ini ana napa roh buka fakla napa nalek. Artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan roh anuroh. Roh anapa? Nah itu sing dadi masalah. Sing dadi napa? Masalah karena gambaran pas Musa roh pangeran gambarannya roh anapa? Terus Nuri mau ngendikan ini ana rabbuka fakhla na'la innaka bil wadil muqaddasi napa
Lha iku memang masalah misteri. Mulane Aisyah ning garda depan wis ora ono ngono-ngono. Musa Nur ya nur kaitane dhewe soal anak buka ya urusane dhewe-dhewe meneh kok urusane dhewe-dhewe kabeh. Seon akor kabeh ora ono saling terkah. Itu kali wong undang sen namangan dipangan ya sego ning ngkon Romanto wis dipangan ya ora Romanto sego wis ora ono hubungane pokoke cara Aisyah iku seon akor seon. Artinya indikasinya apa roh pangeran roh anuron. Tapi apa rupa nur ya ora ono hubungane cara Aisyah ora ono apa? Loh, bukti bahwa teorinya Aisyah benar, lihat di juz 9. Ketika Nabi Musa takok, Rabbi arini angzur ilai. Gusti, kula niku bendina ketemu jenengan mbok omong ngomongi tapi ra tau roh. Nyatane Nabi Musa isih muni Rabbi arini angzur ilai. Mbok saniki kula kepengin roh jenengan. Rabbi arini angzur. Jawabe pengiran apa? Qala lan taroni. Kowe ra bakal roh. Iwan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya nur. Bukti ini Musa sendiri yang juz 9 cek muni Rabbi arini angzur ilai. Bagaimana cara saya melihat engkau ya Allah? Pengiran nyatanya jawab yo jelas. Qala lan taroni. Manjen pengiran yo seni yo nak delok aku ra iso ana gunung yo iso. Dadi ku yo omongan tengah sine yo. Nak delok aku ra iso ana gunung ya apa? Ya artinya makhluk ya delok makhluk kok repot. Makhluk ada delok napa penge? Lah malah ana wong sing klenek malah wah gunungnya berarti keramat. Kok tau dilungguhi pangeran malah ra karo-karuan. Digoleki akike wah payah meneh malah dontinti. Walakining zur ilal jabali fa inis taqarra makanahu fa sawfa napa? Tar. Falam mata jalla rabbuhu lil jabali ja'alahu napa? Bahasanya Quran itu kan bahasa kinayah. Tajalla ketika Tuhan nampak. Tajalla itu artinya kan tajalla nurur rububiyah. Apa tajalla satwatur rububiyah. Apa tajalla malakutur rububiyah kan gak jelas. Karena dalam bahasa Quran rozaqonillah nyatane kita liwat pedagang. Rozaqonillah kita liwat bos. Rozaqonillah nyatane liwat warisan. Gak ada jaminan kata rozaqonillah pangeran go gula dikekno rohim. Ora ana jaminan rozaqonillah pangeran ngekek dhuwit dikekno mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Ora tahu pangeran dhewe apa Nembuat ini kalau aturaken nggih. Mergo sakniki kathah toreko, kathah tiang-tiang sing macam-macam tentang klaim. Panjen tiang nak pun derek toreko niku wonten manfazul basira. Mulane nak ngaji manake aja amen ribet. Apa buka toko bejal rezeki itu. Delok ilmiah, paham ya delok napa? Syekh Abdul Qadir itu pernah ditanya. Ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia roh baru. Niku cara jenengan sepundi. Ada wali baru ngeklaim roh arab. Cara jenengan sepundi. Wali rata-rata jujur, masa wali bodoh nih. Paham ya? Jujur. Jadi bisa Abdul Qadir kan ngeten. Gua mukhikun fi qouli tapi multabasun alaih. Dia ini wong jujur, ngomongnya bener. Tapi multabasun alaih, dia ini jumbo. Bener tapi nopo? Karena ini seorang wali, dia jujur. Abdul Qadir komentari mukhikun fi qouli, dia bener cara ngomongnya nopo? Tapi multabasun alaih. Kenapa multabasun? Ternyata begini, orang itu kalau sudah wali punya basiroh. Basirohnya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus nembus tuh alam malakut. Ketika basiratuhu ro'a manfazo basiratihi fayazunnu annahu ro'a rabbahu wa innama ro'a nura basiratihi. Oleh jawab kan gitu. Ketika basirohnya dia punya nur, kemudian nembus yang nur malakut. Dia ngira nembus basiroh itu padha karo nembus ro'a rabb. Padahal dia ini mau ngerti nura basiratihi. Mulane apa mukhikun fi qouli multabasun alaih. Jadi dia ini omongannya bener tapi iltiba. Lah daripada repot ngoten kita ada nganggo mazhab Aisyah. Wis ora ono ngono-ngononan kabeh. Pokoke pangeran wajib disembah, diibadahi. Iki ora usah dicita-cita ben roh napa? Pangeran. Wong pangeran la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Lah nek sampean tanglet, lah nek ning akhirat Gus ning kiamat ning swarga. Di sana akhirat kan wis beda kabeh desain donya. Desain donya iku kan cara bahasa filsafat andaran desain wadah, cara ilmu kejawen nek
Wopo ya alam wadak, alam jisim kok ngono wae aja. Wae malah aja nang akhirat itu kan jawabane gampang, iku alam roh ketemu bangsa napa? Sawangane nyambungno cek gampang. Nah ning donya udang goreng itu yang duit doyan ndak ro pangeran barang. Wong ilinge rondo mbek pangeran ya sering eling rondo, nek kepen roh pangeran barang. Ora di duit luwih sumpek timbang ora ibadah, nek kepen roh napa? Pangeran barang. Paham ini kula cerita. Betapa ulama itu mesti ada yang balik, termasuk saya. Ini mulai riyen untuk menjaga konstitusi napa agama. Kalau ndak agama ini sudah rusak, kalau ndak ada ijtihadnya ulama agama ini rusak. Mulai sampai ijtihad dijamin Nabi manis tahada fa asaba falahu ajrun wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Wong ijtihad itu nak bener ganjarane loro, nak salah ganjarane sitok. Salah lho sik diganjar. Karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi napa agama. Andai kan Aisyah tidak menentang pendapat Anna Muhammad dan Ro'arobau, orang semua akan yatakayyabun, wa yatakhayalun, akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana, saat ngendikan kayak wah dan itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah la yaqullu fi makanin, ya tidak bertempat di satu apa? Lah terus piye? Ya pokoke lesa kami sih napa? Maka tara bibalik fawah khilafin apa? Lah Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasyafah. Kula nu khatam isya mbok ping pinten nganti lali ngono. Sinau isya khatam nganti ping lali. Terus saking seringe khatam. Niku mawon nak ngendikan ngeten. La ayyana masaksun sumaya qulu sumana namu sumaya qulu suma ila yaumi mautihi khairun min ayyat ala anillah. Wes awong ngaduk turu mangan nganti mati timbang tokah takok Allah piye karepe piye. Kakak ati. Karena ini menggelincirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasyafah, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya, yang meyakini dirinya wahdatul wujud manunggaling kawula ing napa? Gusti, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok ora Allah, ora nabi kibere kebodhon. Wong edan dicucup dari nabi apa? Makome wong syariat itu pancen paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh nabi kibere kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Loro. Ngono hukume ya jibu terus wah kuwasa. Wong hakikat gak tau ya jibu. Ora salat ndame, ora kaji ya napa? Dua, ora tau kena ya jibu, Gak kena ya jibu roh Allah, ora. Mulane akeh pengikute wong enak. Napa? Enak, ora tau kena ya jibu. Jarene roh napa Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus sinten Siti Jenar. Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo. Apa diadili mergo ajarane Wahdatil. Ning kene ora ana Siti Jenar sing ana apa? Lah Wali Songone malah keliru. Ngongkon utusane ya wis ora ana Siti Jenar Allah celuk. Mari Allah diceluk Siti Jenar. Gak regane Allah diceluk. Malah keliru. Lah iya sih. Pandekne makom fana iku kan liyane ra ono to, liyane ra ono sing ono Allah. Dari Siti Jenar ono Siti Jenar sing ono Allah. Ndek ngotot sing ono Allah, mau nak pas fana kan liyane ilang sing ono. Nah, akhirnya Wali Songo malah rodok keliru, ngongkone kepengutusan ya wis Allah lah jatuh. Ya malah ratuh. Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia. Ini gua Siti Jenar diadili Wali. Dia nak teng Irak, teng Timur Tengah zaman Husain Al-Hallat diadili angkatan Imam Razi. Nggih dipancung. Sing bejo di Misbah terus milemno. Wah, santri debat nganti kafir-kafiran ra entuk dhuwit di Misbah ra usah debat milemno entuk dhuwit. Mulane beda-bedane wong santri. Siti Jenar wong bener to ora debat nganti runtusan ora entuk. Nek di Misbah di filmno didarok beres. Entuk napa? Lah apa ke debat to barang wong. Husain Al-Hallat keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten Husain. Mulane teng manaqib wonten komentar Abdul Qadir asura Husain Al-Hallat asrotan walau kuntu fi zamanihi al-akhtu biyadi. Husain Al-Hallat itu bisa kepleset.
sayang rasa angkatan be aku. Cara angkatan be aku tak selametno. Terus wa analikul liman asra marqubuhu min kulli muridiya wa muhibbiya ila yaumil qiyamati akhudhu bi yadihi kulama asra hayyan wa maita fa inarum mansub. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate mau coba nakib kepleset terus jadi be. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng dibari rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng si Abdul Qadir itu amat toh. Lah wong manakiban pakai sesat Gus. Iku kepengin sugih ora seneng si Abdul Qadir. Si Abdul Qadir kan nglebokno keberatan lho iku seneng sugih ora melok-melok iku. Mau aku diangkat panitia kan juga ada dekne. Paham? Oh seneng si Abdul Qadir rak niru ibadah ae gak tak niru tirakate. Mau perkara buka toko. Sebenarnya apa? Dari awal manakib diterangno tahu ibadah 3 tahun ditugani Nabi Khidir, tahun yang alas 10 tahun nanti jaga bedan, tahu angger turu daemul wudu ngiki metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 4. Cerita iku ora ana kabeh. Kok anane pitik unggul mbek jembar napa? Ya mesti ae Abdul Qadir enggak mengkategorikan muhibbiyan. Paham ya? Muhibbul hina jenenge napa? Ora kenal kula lek panjenengan nang Abdul Qadir. Ora geer-geer anak pantes kenal kula lek dibang jenengan. Cara potongan nak ampun potongan kenal kula. Dan ini kalau cerita ya, karena sekarang itu banyak aliran-aliran yang menamakan diri macam-macam. Lia Eden, Musodek, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam, itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Nah, coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Ngomong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati mbek selawat Wahidiyah. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat Wahidiyah itu haram. Padahal di sini selawat. Apa NU itu gedeng selawatan boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat napa? Nah, selawat itu mesti apik, tapi terus ada klaim-klaim roh Nur Muhammad, roh macam-macam itu. Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lisak dizaro kanggo mazhab Aisyah begak ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan selawat itu betul mungkin? Selawat kan apa? Kalau pas rame-rame ini, aku pas pasanan nang Lirboyo ini, kelas tunggal alim. Waduh, tiap pintu ning Pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca selawat apa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabeh tujuannya lisadid zaro'e. Sesuatu yang rawan melebar kemana-mana, baiknya ditutup diket. Termasuk cara ngeket adalah cara-cara yang kontroversial. Jadi kok Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara rabb. Wah, Muhammad gak roh pangeran. Wong sing darani Muhammad roh pangeran, fakot azama ala wa yufir iku bisa napa? Besar. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad ro'an apa? Ro'an. Saat ini rame, seminar-seminar tentang masalah-masalah ngoten. Kulo nu jo peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Kulo nu be santri, riyen seneng dukun. Saat ini yang munamuni ketemu Jibril. Padahal riyen iki kancaku. Aliran Mahdi teng Sulawesi yo ngrasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ana Syiah Isna Asyariyah ya perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesihiyah. Yang perlu dicatat, sebelum Musaddiq ngaku Nabi dua buku loh. Bukunya jenis Al-Masih Al-Maud. Nggih mboten? Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo dhewe bayangno dekne Al-Masih Al-Maud. Jadi intinya dekne ngaku Nabi jebule kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Maud. Padha ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satya Piningit. Ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Yo begitu semua. Ning Islam santri ana Nabi Khidir, jare mendolan pikir kali. Wae mitos ngoten ana bare. Engko sing ahli wiridan toreko jare maca kulhu 4000 kena kadam jenenge malaikat kandaya. Wong angger wong adu napa ha? Nah, kula nu kiai salah, kula nu latar bapak kula selawat kiai, guru kula nggih kiai. Kula bendina ditamoni wong dikisih.
wingi suhune hijab sowan kula takok. Gus kula badhe cocokan hijab. Kepatan apa? Lah hijab sampean apa? Kula niku sing istiqomah nggih saya sih Gus. Nah jenengan apa? Itu kok aku iman pangeran ora omong. Oh tak pito-pito iki kula. Ulama juga takut hijab Bapak. Kowe ku hijab terus cerita. Tapi kula gara-gara hijab saya itu rezeki kula kata Gus, ana calonan petinggi, ana macam-macam tuh. Ya wis ngono wae nek mati rezekimu ora usah ajak wong. Ora usah ajak apa? Kowe iso mangan kok hijab wis apik, kowe sing syukur aku. Modal salam kadang kemprot, kiai ngalim lalu kadang tidak, napa dur-duran napa. Aku lo sering ditakoki tiyang dia, Gus jenengan nyai atau dijajal, jajal piye? Jare wong latihan nyai kadang dijajal, oh samper bedak jajal aku. Samper bedak aku. Ulama Quran kok dijajal apa? Langgil, kiai rapati ngalim, pidato ning podium 2 jam. Panitia kangelan nggih podium, kangelan nyangoni. Iwe disangoni akeh. Lah aku ngaji tenan ora podium. Oh, latihan ikhlas juara. Lah niku kula pede. Oh, pede-pede niki kula niku. Oh, sing mlebu ning podium difasilitasi. Wong wis mlebu dikei mic, gak barbar. Mboten apa? Barbar. Akhirnya ana Isra Mi'raj tuh. Mi'raj itu tambahan, paham. Mboten enten dengan kitab-kitab Islam apa? Mi'raj. Sing wonten namung Islam apa Isra. Aman delok nang hadis-hadis mesti istilahnya namung Isra. Ini perlu kula aturaken nggih mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang anna Muhammadan namanya Rabbau. Kita tidak apa-apa tetap yakin khusus Nabi Muhammad ya apa? Khusus Nabi Muhammad ya Rabbau. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama. Nanti sampean kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir. Mesti wajah rabbuka wal malaku amru rabbika. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong sopan hale baris-baris. Karena tak pramuka berbayangno ning samping kanan, pramuka kiri tangan. Kiri. Kanan lagi kiri. Kanan. Lah anak Prabowo militer. Ngarep ta kiri. Wah, akhirnya wong kan bayangno dhewe. Betul ditakok. Cara hormati piye? Wah, ora ono bae. Wah, daripada ruwet-ruwet ngoten diket ambek Aisyah napa? Mulane niki perlu nggih, pentingnya ngaji nggih ngeten iki. Terus akhirnya Aisyah ngendikano niki. Napa jenenge? Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Kalian walaqad ra'ahu nasilatan ukhra ditakwil. Marjane teng sinten malaikat napa? Berarti nggih sami kalian wajah rabbuka wal malaku sofan sofa. Rabbuka nggih ditafsiri rasulun napa? Rabbika. Bo isine malaikat bos. Mun kula wacana terus. Awalam tasma'an nawaha yaqul la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhu ora iso metuki hu ing Allah. Apa al absaru pira-pira peninggalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek absar. Wa huwa halute Allah yudriku sing ngidropna sapa Allah al absara ing absar. Wa huwa ti Allah al-latif iku zat sing latif sing alus al khabiru zat sing bijak. Niki ya, secara bahasa kan ngeten ya. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh absor, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane halus. Konotasi halus itu bisa didelok napa ora kena didelok. Ora kena napa? Didelok mulane la tudrikuhul absor. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat, bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Tidak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan absor. Nah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh ra'ahu bi qalbi, ra'ahu bi fuad. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah, wong terusane Quran nyatane maka dzabal fuadu. Maro aku ngetokno nek Aisyah ahlul Quran, buktine dari awal Quran ndak muni maka dzabal basar, maka dzabal fuadu. Maro karena kalau absor la tudrikuhul
Absor kan peninggal mata toh. Mergo nek peninggal hati bahasa Arab basi. Nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran maka zabal fuad bukan maka zabal ba. Lah nek ngono umpama Allah Kanjeng Nabi pirsa Allah la ya ra'ahu bikol utawa bifuadi. Lah nang ngene kan kita sambung to nggih. Nek absor terus mboten sah. Mboten sah ketungkaruan ayate la tudrikuhul absor. Mulane bener oleh komentari Abdul Qadir. Huwa muhiqqun fi qouli multabasun alaih. Basirahnya wali itu bisa menembus manfatul malakut. Kayak Nabi Ibrahim, Nabi-Nabi bisa menembus malakut termasuk para wali. Sama dulu tentang cerita-cerita keramat Abu Yazid Al-Bustami. Dia ini kan biasa cerita Abu Yazid. Urani alailah, aku bengi mlaku-mlaku roh swarga roh neraka, takoki pangeran. Abu Yazid kowe ben bus swarga, nauzubillah. Nauzubillah dari kan bus swarga dari napa? Nauzubillah. Kowe ben roh neraka ya nauzubillah. Kowe ben roh aras ya dari nauzubillah. Billah. Akhirnya pangeran kakak Adila kepengen apa? Kula niku kepengen jenengan tok. Mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe, kenal makhluk barang lha apa. Mulane dari terus jarene pangeran iki pancen kowe waliku tenan. Malah mudah pangkat. Wah, maten wae. Malah mudah napa? Pangkat. Mulane kira mudah-mudah pangkat ben swarga. Tapi ya HP di bang jalur dengan orang ada jalur apa? Buatan ini ketok, nah Aisyah itu bener, kalau London, latu drikuhul absor. Absor mana ini kan peninggalan riba. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu basiro. Nah padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan maka dabal fuadu marah. Cehu rujuke Allah cek Jibril tetap kaitannya maka dabal fuad. Ya masalah hati, buatan masalah absor. Nah, ngeten kan pun juga jadi sampean saiki nek ana aliran sing macam-macam sampean ora kaget. Pokoke sekseni pokoke tanggal iki ngaji Gus Bak pernah diluruskan, paham ya? Apa? Lah timbang sing gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora sing layak ta ora iki sepak kerja sama MUI gawe napa? Sertifikat. Lah wingi disuwani mbek kiai-kiai. Gus nek ora pondok proses sertifikasi piye? Ya aku dari sing sertifikat sing tukang sertifikat. Oh, sertifikat itu bapak paham bodoh, tak kok apa? Ya aku jago ya tak kayak kiai. Ya mungkin sertifikat kalau sertifikat riset tadi jelas apa? Kalau terus sampai ngaji Muslim Bukhari sertifikat yang Islam terjemah, wah mata anak uang benar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya wa fi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Anna ritana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabah wa sayyidina wa Allahumma ya wa salli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa najika Musa wa taufiqa Isa man asratu khairan fika sayyidina Nuh wa rasulullah biya wa syuhada sallallahu khususan ya Allah awliya at-tis'i wa man ya Allah awsala hadati ila sidati Indonesia wa aliyadil balda ilahana ya Allah awsala ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta sumat fatal zatakal aliyah somat hatta nakuna ibadan bika ibadan naka ibadan farina ibadika ilaika wa hatta la nakuna wa qoyatuna illa ilaika wa illa bika ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal ya haqqu ya somatu ya dzal izzati wal kibr Allahumma ya waqina fi syuhudika ya Allah hatta nabqa ya musyahidina ila yaumil qiyamah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.